D acu yeẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa teldi di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, ussan-iw. Drus, drus, drus. D acu yeẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa teldi di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, ussan-iw. Hoppa! S amenzu ul-iw yezha, amzun yelli-d s tsarut. Bɣa ad yecnu ɣef tin yeẓra, ifekkes lwerd di tefsut. S amenzu ul-iw yezha, amzun yelli-d s tsarut. Bɣa ad yecnu ɣef tin yeẓra, ifekkes lwerd di tefsut. Yugad yettzu ɣas tɛedda d lemḥibba-s tamezwarut. Yugad yettzu ɣas tɛedda d lemḥibba-s. Hoppa! D acu yeẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa teldi di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, ussan-iw. D acu yeẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa teldi di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, ussan-iw yezger ul-iw. Seg wass wis sin, ḥefḍeɣ leḥzen, ḥefḍeɣ d acu i yeswa ṭṭlam. Ussan zzin, amzun ḥebsen, ya wid ijerrben teẓram. Seg wass wis sin, ḥefḍeɣ leḥzen, ḥefḍeɣ d acu i yeswa ṭṭlam. Ussan zzin, amzun ḥebsen, ya wid ijerrben teẓram. Mi d-wwin ttrun medden, yemmut waɛziz ɣef uxxam. Mi d-wwin ttrun medden, yemmut waɛziz. Tout le monde, allez! D acu yeẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa teldi di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, ussan-iw yezmer. Wis tlata, cfiɣ fell-as, beqqaɣ sslam i lebɣi-w. Tameɣra innan d lsas, s rrbeḥ n yili zzwaǧ-iw. Wis tlata, cfiɣ fell-as, beqqaɣ sslam i lebɣi-w. Tameɣra innan d lsas, s rrbeḥ n yili zzwaǧ-iw. Leḥbab merra, isma faqen-as, mi d-ɛassan di temẓi-w. Leḥbab merra, isma faqen-as, mi d-ɛassan di temẓi-w. Hoppa! D acu yeẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa teldi di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, ussan-iw yezmer ul-iw. D acu yeẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa teldi di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, ussan-iw yezmer ul-iw. Le géant de la chanson kabyle. C'est le géant de la chanson kabyle. Afus i Dda Lunis. Tanemmirt, tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Ɛellawa. Tanemmirt i Ɛellawa. Nefreḥ imi taqbaylit tefka-d agad i irefden leɛlam-ines. Ma ken-nwala akkagi tusam-d ɣer les jeunes am Ɛellawa, nefreḥ aṭas, axaṭer netwennes yis-sen. Tanemmirt. Nekkini, bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen wawal. S Dda Lunis i ḥefḍeɣ taqbaylit. Ass-agi mi d-yekcem, ur mennaɣ ara ad d-yas wass ad t-waliɣ. J'ai pas imaginé ce jour-là. Alors mi d-yekcem ass-agi yettɣenni yid-i, j'ai eu la chair de poule. C'est un moment gummaɣ ad ɣenniɣ. Ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Lunis. Et tu resteras toujours un grand homme et le maître de la chanson kabyle. Et on vous donne rendez-vous l'année prochaine, inchallah. Ayt Mengellat, lakk Yidir, di Lbersi, inchallah, ad iliɣ yid-sen nekkni. Soyez nombreux. Merci beaucoup. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci d'être venus. Et vive Tamaziɣt!